Kani Khadc Pisa TV. Hak dorbar ke balakot karpang jong ka Khadc Autonomous District Council henen kesingi ke arpnyo trek ulober uba HS la maris dang ke dorbar ulabo jingkeli yo chairman uba LG nongsiet halor ke jingslam ban sedangi kani ke dorbar hadu steng kenta ya kani ke dorbar ke bakarpang la pelong khnang banyatai halor ke jersey bamsam ke bakot shiklor sanpo arla tingka ke baka house committee hau teo baladam kaladap IT ya kai phot shau chairman Hakani ke dorbar na kaliang uba aja selau la kentho baka Jingpyndonkam Bakla ke Pisa kadai hi dau CM uba pencingan NCM kumjo ki executive member badai pe ya ke trade par ula puliru ya ke jingtho ke bala tho dau secretary barem ke KHDC uba Weljun ubala tho shau secretary bamenta ban penchai halor ke jingsa keno dan kti jong u hakani ke Jingpyndonkam Bakla ya ke Pisa na kaliang CM uba pencingan NCM ula kentat ya ke jing ajimot ban herno na kasuki CM lembat uba Neil Antonio War Hadian bau la Thet dan benta ARM hakani ka kam jersey bamsam haka bakot no kani ka dorbar kam syam ladan kono karai ka ban penhon ki MDC na ba ka executive committee kala ujor da ka ijahar persya yu ba Well Jones imle ya ka baladai ban ujor nadu bana bladam kat kom ka kai phot na ka inquiry committee ka FIR day one file hapo to a period shaban constitute a house committee tak cycle la arnyo tarik January as new CM la yo ya ka inquiry report la ka inquiry committee te ham tu la wong ba day ban file ba ya po section jo IPC bo 406 408 409 but 420 te immediately CM la day ban file then they had shibina ro kan file hedi tu la constitute ya ka house committee but hakatu ka PL 2 number 2 2017 High Court kala tol shigari kam but kala omba ka discussion gadi pendek ya ka function juga bahkan buat ya ka inquiry committee report suka house committee kemudian kena asyik benci maksud ni halor betul di akan pendek ka house committee ka executive committee ke tip baka house committee kala dem baka ai ka report Pada executive committee, kalau semua ni ke house, akan juga por ke file ke FIR, kata kan kira kira bukan. Mereka bakam you kalau bah ke house committee kalau dep ya ka finding juga. Lah submit ke chairman, bu chairman langsung tu bu la Aisyah CM, bu CM la pengkre berkhot ya ka special session. Telah di ban up ke, kayak jengker ke ban ai mensejain ban mentas. Jadi ke house mentah ke ski sutu kayak outcome nang ni. Ulah kay sampai ka FIR ni sisi judge pat mentah ka bakla bahag ni bakla ulah dai ben lej brand to governor hadin ba la yo tu la rai jong khai court ka tu PIL number 2 2017 ba file do Solomon so ba kani kedika rai jong khai court ba ai ba kani ka process jong ka house committee kan complete khamtam bala semua ni ka house kita kali ke wing mon entah lai sungku ka hukum jong governor ban file FIR buat ka observation jong ka high court berbor hi ka proceed ka court ruling ya ka except order kan yang ini kalau don gaji itu ko kerja kamu mentah nomor bakawi ke ba mene ke jing keren persya kalau ba kita kiwi corruption kita ki corruption ni simeni ka particular corruption ka bajah ni ya semua dua mesin pindah bah ngimpat pun kata kesendat ban sutu gitu makanya ketika kami juga habis appropriation kerana ke Martin Luther University MLCU tang nomor bagat deposit ya ke Pisa hapo ke fixed deposit ke current account kala la intervene ke CBI kala amount ke habis appropriation bagi deposit dia kaya saya taga account kaba you will gain illegal gain begini yo interest tu kadin lagi berjahangi kalau long kam palat ni kata ibenta beri juga anhi kamu gini ben hinyai begitu enggak anhi gini ben so bu kono kono jis tu benda kemta de kan long pengmar executive committee jong ba penjai kala fil jakat gitu gigi bar khoi Boy, उसके त्रिरू बरेम ला नंग भी नमंगा गला थोक नंग ini ngai ibakadan kini ke jungkana haka discount juni wa briu bobat iko post LD shin ka lech ka top post
kadi ka kadang jingma ka Bakla kinum la man sokom ya ka pressure jo ki political boss na ta ha ka state level dan di IS ki well trained susu do ben ka long Jingpyndonkam ha Kani Khadc TV